Oi. Nalo dam eh. Lahai pilo. Jongsi than bai sing pa chupa kom hek pulote. Tum lok po. Yo, dharma ha langroi longlo jok kangpo. Ne phone bang eh. GoPro ali der ma. Rongmandu angdeng gari heno dak. Puthot akimi alam arjan lo. Adap kimi kardom ho, adap lam mati. Lapen welcome back lo, lasi, phurkimo nangpaklang, nangpaklang lap lo, pini bang eh, pini thek pon longji, seta dak, Umdap arong. Pen bang bar pon do pulo ya, dak mum lok hem pen ya. Si ladak si kedo long pare dak pen bang. Ilitum damthu pulo pu yo. Umdap arong. Pu yo, lasi non pu dampo pu Baithalangso lo pu ba rong chek kedam tovar lo. Karbi Langpi dam ta lelo. Lasi non ma pu Hamren. Lasi non bar thu pulo dak. Umdap arong lilok neli ni. Hem nangchivur thurai. Pulo nanglang ke. Solar. Chumalom neli, nangpaklang pon Karbi Langpi aroi along um-ut kachetok pu hedi. Labangso um-ut aroi lo yo. Yo. Karbi Langpi alongsi chetokdunlo. Labangso um-ut aroi. Kodak kadak kachetokdun adim seta neli mo-an asapso en chompo ladak neli edun chompo um-ut pen Karbi Langpi chetok. Labangso alangroi lo, um-ut aroi. Umdap ahithi adung. Yo. Anke, apamo pen hadak ni hem kedam bom ahut arve yang dutlo amat. Raincoat bang nangchingthang nangkoklo, non ta jangsir lang yo. Kopai keme nanglitum aphan phurkimo ka-explore dam ahut bang ke. Arve bang nangpasiksak un-e chitlo lasi, non bang neli, ladak pen asapso nangpaklang chomlo labangso, um-ut aroi. Um-ut aroi, yo. Um-ut aroi, sangti ta bang, dak phur phur yo. Hala bang ke hithi lo, yo. Tangte pini bang, pini thek pon longji arve ta jangsir. Lang pon bom na, ya sita. Vang bom, vang bom lo. Rongmandu angdeng, gari heno dak. Kopi a-problem lo ne. Accelerator si heveng no dak lo. Accelerator si jangthu ki-i keson nang na. Ta jangthu dopik la. Amat asapso sangkok. Lasi non bang ke a-view le lang rong yo dak lom. Yo. Pulo yo. Dak lom bang ke Rongmandu kan lo buko. Langsomepi bang bu. Langsomepi puni pini bon. Dak bang Rongmandu li bon. Rongmandu bang hapuan pu nang nang yo. Tumi lom halai ta sapran aphan. To, ya sita, gari chelang lang pare. Dam un-e ma, dam un-e ma Hamren a. Try pon det po un-e te kang, boy ta kang doi nangli pu yo. Pai bele. Ne phone bang eh. GoPro ali der ma, arve chok no dak. Amatsi vlogs van olong le dolo, direct yo hem nanglerok lo, rong nanglerok lo, arve kethe so dak li. Ke pini ok pura dun lang pulo, dun thekthedetlo la, ke bike ta heno dak. Heno hina pale bor-i Hamren a. Problem ma la, carburetor problem do chet ma. Pusi bang pi-o bang mir lo. Yo, son lo. Non bang ke. Ya, Saidu pen bhai ni. Damasari dunji pu. Keteroi ponji ador isu na dolo lasi. Nang ador isu na bridge. Non netum teroi ponpo. Ador isu na dolo. Yo, teroi bomlo, ador isu na dolo. Khap pu parai, Damasar ke Lengri pu arong. Yo. Umdap pen nanglerok lo, non bal Damasar dun kit yo, lasi ako dak Damasar lo ta. Chetong nang dei. Wah, teng dopik ni ke. Yo. Olo jor so na. Naloi dam nang eh? Ha? Naloi dam eh, oi? Naloi dam eh? Lai pilo? Nelitum ador isu na dolo. Oh, pilo? Oh, yo, la kove arong pu athak aturing lang miu kelang dah. Damle dam nang ok chudun nang phoduntedet pulo. Ok phoduntedet pulo. Oh, halabangso anglong hapu parai bang ke neli hem lo yo. Neli rong lo ke non bang ke yo. Lapu si dam yo, lapu alangli ani sarpi ahem. Ani sarpi ahem to alanglitum hem, ani sarpi atum si vangji pu bang lapen neli bang neli ingjir ahem. Yo, Adam asar to gate dak pensi selam bomlo, non pu dam nanglang yo pu bang ke, Devak aphek. Yo, arong angse lo. Yo. Yo. Amatsi arlu dun la. Dak ko dam na, Saidu, bang halatum ke chuar lo, itum mana lo bang. Oh, oh. Bang chuar lo atum ke. Dam nang ke. Mane nang Saidu ta chevan pian ma? Van lo niki. Pare non bang ke adam asar along lapu, alangli ahem adam asar si nai dun. Kopi pi a-ok ne na pacho jongsi than bai si pacho pakom hek pulote. Tum lok po. Pina? Yo, dak ma ha, langroi along lo ijok kangpo. Che, lake nangtum, nangpok. Alam tu na de. To. Nangpok sudah nang, nangpok. To, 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 mo hem ni rok pen. To. Fruit boleh. To, to, yo, lasi nang lawan om tha adam asar along pali dun, lasi ta adam asar along bang ke. Kalili kalang lang si lun ni rot ro. Lasi copyright dokok tahai amat. Neli paklang kledet tahai bon. Athema copyright alam do. Dei. Yo, adam asar chodun et pen ajo apor Lengri pu arong along keng pen vangbom yo. So dak bai tovar me-o amat keng pen vangmir. Ke pamohet a dolong barak hedi. Ke mena dolong parpon ni. La Lengri pu arong lo ya. Amatsi non bang dambom. Pare nungve duty ta do pupon ho, night duty. So jine ya sta pale la ho. Adam asar along hedi. Hala, adam phi aphan si paklang chot lo. Athema lun ta ase the o. Anke la aslom so apor ase ke bi apor si adam phi aphan paklang chot lo. Kalite copyright doli poka. Amat non bang pulo tangte apor ke baji 9 lo. Tame jo non mucham kibu vang nangkok lo yo. Nelitum, dak nelitum arong bai risomar atum a duty. Yo. Yo, lapu yo. Hanse sangho, Rongphar sangho, lapen neli ta Rongphar sangho dei ho. Lasi non bang ke phatang puta pu lapen mucham. Mucham kibu. Lasi non neli ta charli dunbom. Yo, amat neli master ke lapu inut, lapu inut lo neli master bang. Neliphan nangthanbom dak neli ik ahem hedi. Non bari the karkli mate chojun karkli ji ladak, lasi amat nelitum risomar atum bang si ajo ajo apor lote phatang kibu aphan vang vang lapuson. Amatsi neli bang ke choke chodun longle lo, nogo chingjokji amatsi la nungve san budun lang pulo. Lapu bang neli ik amethang kachibu aphatang lo yo, anke non ladak neli pai charli dunpo. Lasi nang lang-un bom tha, mo ani pajut an thekji ma thekthe ma. Lata bu bomlo. Lapu isi tanglo. Neli ta charli dun phuli phula mane ta yo. Kepalang me, kepalang me dun thekthedetlo, sitame sai vangpo lata. O pini thap pechom pecham hedi. Amatsi yo, jene tene pulo yo, parok alam pen pudamlo te he. Buta buphru mat patangdet pu alo yo.